Гидроэлектростанцире ӗҫлекенсем Ҫӗнӗ Шупашкарти предприятисенчен ГТО нормисене чи пӗрремӗш пурнӑҫларӗҫ. 30 ҫын ҫемйисемпе 12 спорт енӗпе ӑмӑртрӗҫ. Чи пултаруллисене ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр паллӑсем парса чысларӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене хӑвӑрт утассипе Олимп вӑййисен кӗмӗл призерӗ Олимпиада Иванова саламларӗ. Ҫак нормӑсене пурнӑҫлани вӑл спортра пӗрремӗш утӑмсем тума пулӑшать. Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр комплекса ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратни питӗ пӗлтерӗшлӗ, терӗ Чӑваш Енри ГТО элчи. Ҫак кун предприятире 25 ҫын сывлӑхне тӗрӗслерӗ, 11-шӗ ылтӑн паллӑна тивӗҫрӗҫ. Вӗсенчен чи ҫамрӑкки вунӑ ҫулта, чи асли 65-ре пулчӗ. ГТО значокӗсене 15% предприятинче илни вӑл питӗ пысӑк кӑтарту. Эпӗ вӗсемшӗн питӗ хытӑ савӑнатӑп. Чӑваш Республикинче ГТО сдавать программа активно питӗ ӗҫлет. Ҫак Росгидро предприятие пӗрремӗш пуҫласа ячӗ. ГЭСра ӗҫлекенсен спортпа туслӑ пулмалла. Сӑмахран, гидроагрегатсен машинисчӗ сменӑра 18 ҫухрӑм таран утать. Предприятире сывлӑха ҫирӗплетме спорт залӗ те пур. Унта апат вӑхӑтӗнче тӗрлӗ тренажерпа хусканусем тӑваҫҫӗ. Предприятири икҫӗр икӗ специалистран ҫӗр аллӑшӗ спортпа туслӑ. Чи хастарри вара Фаина Анисимова. Вӑл 15 ҫул кунта тӑрӑшать. Пӗрлешӳ йӗркелекен кашни ӑмӑртӑва хутшӑнать. Ҫӗнсе илнӗ медальсемпе дипломсен шутне те пӗлместӗп тет. Эпӗ шкулта вӗреннӗ чухне спортпа туслӑ пулнӑ. Шупашкар ГЭСне ӗҫлеме кӗрсессӗн ҫавӑн пекех спорт мероприятийӗсенче хутшӑнса ҫакӑн пек медальсене ҫӗнсе илме тивӗҫ пултӑм. Халь эпир хамӑрӑн коллективпа спортпа туслӑ ҫынсемпеле Шупашкар ГЭСӗшӗн соревнованисенче хутшӑнатпӑр, ҫӗнтерсе илме тӑрӑшатпӑр. ГТО уявне килнӗ хӑнасене предприятипе паллаштарчӗҫ. ГЭС директорӗ Вадим Бордюков малашне те спорт ӑмӑртӑвӗсене йӗркелеме, вӗсене ӗҫлекенсемпе хастар хутшӑнма шантарчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Баскакова, Владимир Синдеев.